Mbote kukatuka Jeffersonville, Indiana. Ya ke kilumbu ya 14 ya ngonde ya ntete, mvula 2023. Ntangu yayi awa kele mpangi Joseph Branham. Ya ntalu bameme ke vukanaka na lupangu. Mu kele mingi na nsayi, pe na mputulu ya matondo na Mfumu na kuvukanaka na konso muntu na beno na kati na lupangu ya bameme ya Nzambi konso lumingu. Kisika beto kele ntama mingi, na kisika ya beto ya kubumbama, na kudiaka pe na kuzingaka na zulu ya madia ya kubumbama. Ya ke nzayikusu ya Yesu Kristu, kumilunguswaka pe kumizayikuswaka yandi mosi na beto. Yandi me kumibumbama yandi mosi, na mutindu ti bankaka ke na kutalaka na mantwala, kansi ya ke na mona yawu ve. Kansi samu na beto, kento yandi mponaka, beto ke na kutala ya polele na mantwala ya beto. Pe beto ke na kundima konso diambu. Beto me kukangama na diambu ya yandi, pe na mumbikudi ya yandi, mutindu ti bawu nyonso kele mosi pe mosi kaka. Pe kana kwandi nge ke mwana ya Nzambi, nge kukangama na mumbikudi ya Biblia yayi. Ya kele diambu. Ya ke na mimbikudi mingi ya kukuswa bubu ya ke na kutuba. Nge me lunga vwanda kukangama kaka na mpeve ya longo, kansi mumbikudi ve. Mutindu mumbikudi ya ntama, kana kwandi beto kele na kiuvu, ya me lunga vwanda na mvutu ya makedika. Beto lunga kwenda na diambu, na kutala inki mumbikudi tubilaka ntete-ntete beto. Si ya ke na mpeve mosi ya makedika ya Kristu, pe ya kele diambu yina me kumina nsuni, mutindu yandi silaka kusala yawu. Mpeve mosi ya makedika ya Kristu yina yandi silaka. Malakia 4. Luka 17. Mwana ya muntu kumizayikuswaka yandi mosi na kati na nsuni na muntu. Ninga, ya kele na babantu ya kukuswa. Ninga, bawu bavwandaka kubokilama. Ninga, bawu ba ke na mpeve ya longo ya makedika. Ninga, bawu ba ke na dibanza pe kikemba ba na kusosa kuzwa ya mbote. Wa mutindu beto ke kuzaba yina kele mbote pe yina kele imbi? Simba, ba kele mutindu mosi. Bawu nyonso kele ya kukuswa mosi. Kansi beno simba na bambuma ya bawu. Mu ke yinaka kutuba babima yayi. Kansi ntangu ke me luta, pe kilokola ke na kuzaula. Ya kele yina ke na kutubama pe ke ya kulongama bubu yayi na nzila bayimbwa ya mfinda ya kele, mutindu Paulo kebisaka dibundu. Pe mikusi ya luvunu, yina mpangi bakala Branham tubilaka beto zolaka kukwisa. Ba kele awa na kati-kati ya beto, kaka mutindu bawu ba ke na kutuba. Awa kele kitini ya kanda ya kusonama kukatuka mulongi. Bambuma ya bawu ke na kumeka kulosa ntembe na zulu ya mumbikudi ya Nzambi. Bawu ke na kebisa bantu ya bawu ti beto ke na meka kumisa bantu bunzambi na kulandaka mumbikudi pe na kubwetaka plaie. Beno tala wa mutindu ya ke na kuvunusa na bantu awa. Ya ke na kusala munu mpasi ti nkadi ya mpemba ndimisaka ti nsangu ya beto na kati na mulonga, beto bokila na tianga bantiamusulu ya malongi ya William Branham, ndinga ya Nzambi. William Branham vwandaka ve na muvimba ndinga ya Nzambi, na kutala ndinga ya muntu yina Nzambi vwandaka kusalela. Biblia tubaka ve ti yandi vwandaka ndinga ya Nzambi, kasi na ntangu nyonso Biblia talaka yandi na kuvwanda ndinga ya mbazi ya nsambwadi. Nzayikusu kapu ya 3 nzila 14, pe Nzayikusu kapu ya 10 nzila 7. Beto kwenda na diambu, beto bika mumbikudi ya Nzambi kutalisa ti ndakisi yina ke luvunu. Na kwani me sala beno mpasi na kutubaka yawu, beno lemvokila munu. Kasi mu ke na kutwala kutwadisa na kusala yawu, samu ti ya me kuwakana mutindu. Kasi mu kele ndinga ya Nzambi samu na beno. Na ntangu ya nani nge ke kundima? Mumbikudi ya kuusu ya luvunu, to mbazi ya Nzambi munati nsangu ya nsambwadi ya kulunguswa? Wa mutindu nge lenda vwanda na insi ya bumulongi yina ke kundima pe ke kulonga nge babima ya mutindu yina? Ya ke vwanda mbote mingi na nge na kuvutuka na diambu na ntangu, ntangu kele ntete. Zimbani mosi ya nene ke na kusalama na kati ya nkonga ya bantu ya nsangu, na kukumisaka na bunene ya bunzambi William Branham, na yina ba ke na kusala ti yandi vwanda kisimbumunu. William Branham vwandaka ve kisimbumunu. Diambu ya Nzambi ni yau kisimbumunu. Ameni. Diambu ya Nzambi kele kisimbumunu ya beto. Na nani diambu ya Nzambi ke kuminaka? Nge to yandi? Nani ke mubangudi ya bunzambi ya diambu ya Nzambi? Nge to yandi? Na nani dituti ya tiya kwisaka kulunguswa pe na mutindu me kutuba Mfumu? Nge to yandi? Samu ti kana kwani beno ke na bantu zole, beno ke na mabanza pe zole. Beto kele na nsatu ya bantu zole ve, to mabanza ya bau. Beto kaka na nsatu ya yina mumbikudi ya Nzambi tubaka na kati na bantu. Pe beto me lunga kukuma na kisimbumunu mosi ya masukina, pe kisimbumunu ya munu ya kele diambu, Biblia. Pe ni mutindu ya kele, kaka mutindu nge tubaka. Biblia kele kisimbumunu ya yandi pe ya beto. Kasi na yina yandi tubaka, mu zaba beno, beto kele bampangi, beno ke na kutala na munu, pe mu ke mutindu kisimbumunu ya beno. Beno vingila mwa fioti. Ya ke na kuwakana mbeni na yina beno ke na kutuba. Yandi tubaka ti beto tala na yandi na kuvwanda kisimbumunu ya beto. Ntama mingi mu ke na kulanda Nzambi, mutindu Paulo tubaka na kati na masonokwa. Beno landa munu, mutindu mu ke na kulanda Kristu. Vwandaka yandi ve ya kukuswa, kuzabilaka yandi ve yina yandi vwandaka kutubila? Inki mumbikudi ya Nzambi tubilaka beto kaka lumingu lutaka? Ke na kubakuswa ti na ntangu muntu ke kwisaka ya kufilisama na Nzambi, ya kukubama na Nzambi, na makedika mutindu me kutuba Mfumu, nsangu na munati nsangu kele kima mosi pe ya kuvukana. Yandi tubaka, nge lenda kabula bau ve. Ba ke kima mosi. Kasi beno, beno ke na kutuba ti ya lungaka kukabula. William Branham kele ve muntu ya kuswasana mutindu konso mufwidi, samu ti yandi vwandaka muntu na bansatu mutindu vwandaka Elia. Ameni. Yandi vwandaka muntu na makedika. Kasi yandi vwandaka muntu Nzambi ponaka na kuzayikuswa diambu ya nyonso, pe kutwadisa beto na ntoto ya nsilulu. Yandi vwandaka yandi yina Nzambi tubaka, nata bantu na kundimina nge. Kima kaka mosi ya kukuswa, ilongaka nsangu ya mbote ya Pentecôte, kasi kumanginaka nsilulu ya bubu yayi, ya diambu yina me vwanda ya kumilunguswa. Yesu Kristu mosi, mazono, bubu yayi, pe na busekwa. Wa mutindu beto ke kuzabila luswasani, na ba ke mikusi ya makedika ya mpeve ya longo. Yandi pesa beto bifwani yina beto ke kuzabila mimbikudi ya luvunu kukatuka ya yina ya makedika. Balaam mpe Mose, Mika na Zedekia, Yelemia na Anania. Na konso ntangu, bau nyonso vwandaka mimbikudi ya Nzambi ya kuuswa. Kasi, inki yandi tubilaka beto na kusala? Beno kangama na mumbikudi ya Nzambi ya kulunguswa. Ya ke kaka mutindu mosi, samu na beno na kuvwanda na kivuvu ti beno ke na kulanda nzila Nzambi kubikaka. Pe beno kele na kati ya luzolo ya yandi ya kulunga. Ke kaka yina ke na kubelama na ntangu na kusala yau. Mu vwanda kaka mwa ndinga yandi salilaka na kutuba yau. Ya vwanda ve yina mu vwanda kubanza. Ya kele ti mu kumibikilaka munu mosi. Yandi tuba na nzila munu. Ya ke kaka yina nkento nyonso zola pe ke na yau nsatu. Ndinga mosi. Mumbikudi mosi. Nsangu mosi. Munati nsangu mosi. O Tata, mbala yayi kwa beto na putulu wa matondo na nge samu na nkenda pe lemvo ya nge na beto. Nge tubilaka beto, ya ke na kima mosi ve lenda kondwa kintwadi na nge. Kele na kima mosi ve lenda kondwa na beto. Samu ti bima nyonso lenda salama samu na bayina ke na kundima. Pe beto ke na kundima. Beno kwisa pe vukana na beto lumingu na ngunga 12, kutala ngunga Jeffersonville, na ntangu beto ke kuwa ndinga yina Nzambi ponaka ke tubila beto kutalila bayina ke ya kukuuswa ya bilumbu ya masukina. Kilumbu ya 25, ngonda 6, 65 na suka. Mpangi Joseph Branham. Yayi ke na kusukisa nkanda kwatukila mpangi Joseph Branham, pe tii na ntangu beto ke kubobana, mutindu beto ke na kuvukana na kati na madia yandi ya kulunga, samu na ngunga yayi. Nzambi sema beno, pe shalom. God bless you and shalom.